Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine yakadan başlamalı bebek ve çocuklarımız için bir yelek anlatacağım. Yeleğim için ben böyle morun bir tonunu seçtim. Yeleğimin modeli de kız çocuklar için uygun arkadaşlar. Rengi de sizler farklı renklerde çalışabilirsiniz. Ben elimdeki olan ipimi kullanıyorum. İpim 100 gramı 240 metre olan bir ip. Elinizde bu şekilde iki tane ip bulundurun. 100 gramlık arkadaşlar. Yelek için. Çünkü yeleğime 2 ipe yakın ip gider. Şimdi şöyle iplerimi kenara alayım. 3 numarada misinalı şiş kullanıyorum. Yeleğim için 87 ilmek ilmeğimi attım. İlmek ayrımlarını da hemen şöyle sizlere anlatayım. Örgümün ön yüzünü döndüreyim. Bakın. Ön yüzünden de 1, 2, 3, 4 diş haroşa ördüm. 16 ilmek bir ön yaka 2 4 6 8 10 12 14 16 2 ilmek reglan artırım ilmeğim. Roba artırımları biliyorsunuz, reglan artırım ilmeklerinden her iki tarafından artırıyorum. 2 4 6 8 10 11 ilmek kol, 2 ilmek reglan artırım ilmeğim, 25 ilmek yeleğimizin arka sırt bölümü, tekrar 2 ilmek reglan artırım ilmeğim, 11 ilmek kol, 2 ilmek reglan artırım ilmeğim ve 16 ilmek diğer yaka. Şimdi örgümün arka tarafını döndürüyorum. Örgümün arka tarafından bir sıra haroşa oluşturacağım. Nereye kadar? Şu kırmızı ayraca kadar. Burada kısa satır tekniğini çalışacağız arkadaşlar. Yaka düşürme tekniğini. Tüm yeleklerimde yaka düşürme tekniğini çalışıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Haroşa ilmeklerimi ters oluşturduğum için ters ilmeklerle devam ediyorum. Bakın ben bu şekilde renkli ayraçlarla ayırdım ama sizlerin elinde renkli ayraç yoksa oraya farklı renkte iplerle ayırabilirsiniz. Ya da benim söylemlerime dikkat ederseniz sayıları zaten tek tek veriyorum. Son zamanlarda solak olduğuma dair sosyal medya hesaplarımdan yorumlar alıyorum, mesajlar geliyor arkadaşlar. Şirin Hanım, sen solaksın. Biz nasıl çalışacağız? Yıllardır ben solak çalışıyorum YouTube kanallarımda arkadaşlar. Ben örgünün sol tarafından ilerliyorum. Siz de sağ tarafından ilerliyorsunuz. Hiçbir şey fark etmiyor. Sadece anlatımlarıma dikkat ediyorsunuz, söylemlerime dikkat ediyorsunuz. O kadar. Ben tek tek anlatıyorum. Bir doladım, artırdım diyorum. Mesela ters ilmek ördüm, düz ilmek ördüm, ilmeğin yönünü düzelttim. Tek tek anlatıyorum. Yani artık bunu açıklama gereği duyuyorum. Allah Teala beni solak yaratmış, sizleri de sağlak yaratmış arkadaşlar. Tekrar ediyorum, benimle beraber aynı renkte örmek zorunda değilsiniz. Ben elimdeki iplerimi değerlendiriyorum. Siz de elinizde hangi renk ip varsa onu değerlendirin. 2 ilmek reglan ilmeğimi ördüm. Bakın yaka düşürmeye geldim. Kırmızı ayracımı diğer şişime taktım. Burada 16 ilmeğim vardı. 2 ilmek aldım ve örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Şimdi örgümün ön yüzünde robada hem model çalışacağız. Robanın kol bölümlerinde model çalışacağım arkadaşlar. Hem de artırmamı yapacağım. Yeleğimizin şu arka sırt bölümünde de modelimi çalışacağım. Yakada da yaka düşürme tekniğinden sonra başlayacak. Şimdi baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpim arkada, bakın. O ilmeğimi bir sıkılaştırdım. Döndüğüm ilmeğimi.
ve 2 ilmek döndüğüm ilmeğimle beraber düz oldu. Bir doladım. 1 2 ilmek düz. Ayracımı aldım kenara. Bir doladım. Siz yaka düşürme tekniği de çalışmayabilirsiniz. Bugün YouTube'da bir yorumda gördüm. Şirin Hanım, yaka düşürme tekniği çalışmasam olmaz mı? Ben anlamıyorum diye. Çalışmayabilirsiniz. Düz olarak da örebilirsiniz ama yaka düşürme tekniği harika olur arkadaşlar. Şimdi bir doladım, bir düz ördüm. Burada 11 ilmeğimiz var değil mi? Bir düz ördüm. 2 3 3 ilmek düz ördüm. Şu ilmeğimin yönünü düzelttim. Şişimi arkadan taktım. İçerisinden bir ilmek aldım bakın. 3 ilmek düz ördüm. 4 ve 5. ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Eksilttim. Burada artıracağım. Bir doladım, artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Burada ilmeğimin yönü tersti, düzelttim. Burada da ilmeğimin yönü düzdü. Gerek kalmadı. Şimdi bir ilmek bu. 2 3 4 ilmek düz ördüm. Ayracımı aldım kenara. Bir doladım. 1 2 ilmek düz ördüm. Bu ayracımı da kenara aldım. Bir doladım. Şimdi şuradaki ilmeklerimi sayacağım. 25 ilmeğimin 2 4 6 8 10 12 ilmek. 2 4 6 8 10 12 ilmek. Bir ilmek ortada kalacak. Şimdi 10 ilmek düz örüyorum. Bakın bu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Bu 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Bakın 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Burada eksilttim ve artırdım. Dolayarak bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimin içerisinde bir ilmek aldım. Eksilttim. Bundan başka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek düz ördüm. Bu 2 ilmeğin içerisinde bir ilmek alıyorum. Ondan başka 10 ilmek düz. Ayracımı kenara aldım. Bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Ayracımı kenara aldım. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Şu 2 ilmeğim reglan artırım ilmeklerim. Bu 2 ilmeğimin yönünü değiştim, düzelttim. 2 ilmeğimin içerisinden bir ilmek düz ilmeğimi aldım. Bir doladım. Bir ilmek düz, bir doladım. 2 ilmeğimin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Daha sonra 3 ilmek düz. 1, 2, 3. Ayracımı kenara aldım. Bir doladım. 1, 2 ilmek ördüm. Bu ayracımı kenara aldım. Bir doladım. 2 ilmek yaka düşürme ilmeğimden ördüm. Doladığım ilmeklerim artırdığım ilmeklerim arkadaşlar. 16 ilmeğim vardı. 2 ilmeği aldım. Burada kaldı 14 ilmeğim. 14 ilmeğimin 7 ilmeği ön pat ilmeğime ait. Örgümün arka yüzünü döndürdüm. Bakın dönmüş olduğum ilmeği örmeden aldım. İlmeğimi sıkılaştırdım. Örgümün arka yüzünden gördüğüm tüm ilmekleri ters örüyorum. Ajur ilmeklerim de ters. Kısa satır ilmeklerime kadar, yani şu yakadaki kısa satır dönüşlerime kadar örgümü ilerletip geliyorum ters ilmeklerle. Tüm ilmeklerimi ters ördüm, geldim örgümün arka yüzünden kısa satır ilmeklerime bakın. Bu 2 ilmeğim kısa satır ilmeğim ve 2 ilmek daha buradan aldım. 14 ilmeğim kalmıştı. Burada kaldı 12 ilmeğim. 12 ilmeğimin 3 6 7 ilmeği ön pat ilmeğime ait. Örgümün ön yüzünü döndürüyorum. İpimi arkaya aldım. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi bir sıkılaştırdım. Bu 2 ilmeğime kadar düz ilmeklerimle devam ediyorum. Ajur ilmeğimi de düz örüyorum. Bir doladım. 1
2 ilmek düz doladığım ilmeğim, artırdığım ilmeğim. Bir doladım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. 4. ve 5. ilmeğimin yönlerini değiştirdim. Şişimi arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım ve 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 1 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Düz ilmeklerimle devam ediyorum. Pardon. Şu ajur ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar bakın, ajur ilmeğimin önünde 2 ilmek kaldı. Yeleğimin sırt bölümü burası. Bu 2 ilmeğimin yönünü düzelttim. Ters geldiği için, sizin ilmeğinizin yönü düzgünse düzeltmeye gerek yok. 2 ilmeğimin arkadan şişimi taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. Bir doladım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek düz aldım. Daha sonra düz ilmeklerimle yine şu 2 ilmek reglan artırım ilmeğime kadar geliyorum. Bu sırayı da baştan sona beraber yapalım. Daha sonraki sıralarda sadece şu robada anlatımım yeterli olur. Çünkü burada da şu koldaki işlemi aynen burada da yapacağım. Bu kolda da yapacağım. Reglan artırım ilmeğime geldim. Bir doladım, artırdım. 2 ilmek düz. Bir doladım. 1 2 3 ilmek düz. 4. ve 5. ilmeğimi şöyle yönünü değiştirdim. Şişim arkadan taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. Bir doladım. 1 2 3 ilmek düz. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmek reglan ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım ve kısa satır ilmeğime geldim. Bakın, şu 2 ilmeğim kısa satır ilmeğime ait. Burada 14 ilmeğim vardı. 2 ilmeğimi aldım. Kaldı 12 ilmeğim. Örgümün arka yüzünü döndürdüm. Dönmüş olduğum ilmeğimi aldım. Bir sıkılaştırdım. Burada ip uzantısı olsun istemiyorum. Örgümün arka yüzünden ajur ilmeklerim de dahil olmak üzere gördüğüm tüm ilmekleri ters örüyorum. Bu şekilde. Nereye kadar? Şu diğer yakadaki kısa satır ilmeklerime kadar, orada yine kısa satır dönüşü yapacağız. Yaka düşürmeyi. Buraya kadar örgümü ilerletip geliyorum. Kısa satır ilmeklerime geldim. Burada 3 6 9 12 ilmeğim vardı. 2 ilmeğimi aldım. 10 ilmeğim kaldı. Örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğimi bir sıkılaştırdım. Orada ip uzantısı olmasın diye. Düz ilmeklerle reglan artırım ilmeğime kadar geliyorum. Reglan artırım ilmeğime geldim. Bir doladım, artırdım. 2 ilmek düz. 2 ilmek reglan artırım ilmeğim sabit. Hep her iki tarafından artırım yapıyorum. Bir doladım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Burada 2 ilmeğim var, bak. 5 ilmek ya, 4. ve 5. ilmeğimin yönünü şöyle değiştirdim. Şişimi arkadan taktım. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Bir doladım. 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Düz ilmeklerle devam ediyorum. Yeleğimin arka sırt bölümünde. Bu koldaki
modeli nasıl çalıştıysam yeleğimin arka sırt bölümünde de aynı çalışıyorum. Bu reglanda artırım yapıyorum. Bu kolda da diğer kolda çalıştığım gibi çalışıp kısa satır ilmeklerine kadar geliyorum. Kısa satır ilmeklerime kadar geldim. Burada 12 ilmeğim vardı. 2 ilmeğimi alıyorum. Kaldı 10 ilmeğim. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım, bir sıkılaştırdım ve daha sonra gördüğüm tüm ilmekleri ters örüyorum örgümün arka yüzünden. Nereye kadar? Diğer kısa satır ilmeklerime kadar tüm ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Kısa satır ilmeklerime geldim, bakın arkadaşlar, örgümün arka yüzünden tüm ilmeklerimi ters örerek burada 3 6 9 10 ilmeğim vardı değil mi? 1 2 3 ilmeğini kısa satır ilmeğimi ekledim. 7 ilmek ön pat ilmeğime kaldı. Hani 2 ilmeği dönüp bir dahasında tek ilmek için dönmek istemedim. Örgümün ön yüzünü döndürüyorum. İpimi arkaya aldım. Dönmüş olduğum ilmeğimi şöyle bir sıkılaştırdım. Burada bir ip uzantısı olsun istemiyorum. Bakın, ilmeğimizi sıkılaştırdığımız için de geri dönüşlerimizde hiçbir çirkin görüntü yok. Düz ilmeklerimi reglan artırım ilmeğime kadar örüyorum. Reglan artırım ilmeğime geldim. Bir doladım. 2 ilmek düz. Bir doladım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Şu 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişim 2 ilmeğin arkasından taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım. 1 2 3 4 5 6 7 ilmek ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmek ördüm. Bir doladım. Yeleğimin arka sırt bölümünü düz ilmeklerle devam ediyorum modele kadar. Şimdi bu kolda çalışmış olduğum tekniği, bakın, reglan artırım, buradaki modelimiz V şeklinde açılıyor. Nerede çalışıyoruz? Diğer kolda çalışıyoruz. Bu V şeklinde açılan modeli yeleğin arka sırt bölümünde de çalışıyoruz. Şimdi kısa satır ilmeklerine kadar örgümü ilerletip geliyorum. Kısa satır ilmeklerime geldim. Örgümün ön yüzünden örgümü ilerlettim. 3 6 7 ilmeği ön pat ilmeğimi bırakıyorum. 1 2 3 ilmeğimi kısa satır ilmeğimi alıyorum. Örgümün ön yüzünden düz ilmeklerle örüyorum, arka yüzünden ters. Şimdi örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden aldım. Son kısa satır ilmeğimi çalıştım. İlmeğimi bir sıkılaştırdım. Ters ilmeklerle devam ediyorum. Diğer yakadaki 7 ilmek haroşa ilmeğime kadar orada ilik yer açacağım. Örgümü ilerletip geliyorum 7 ilmek haroşa ilmeğime kadar. Örgünün arka yüzünden 7 ilmek ön pat ilmeğime kadar örgümü ilerlettim, geldim. 1 2 3 ilmek ördüm haroşa ilmeğimden, bir doladım, artırdım. 2 ilmeğin içerisinde bir ilmek aldım, eksilttim, ilik yerimi açtım. 2 ilmek de haroşamı ördüm. Şimdi örgümün ön yüzünü döndürüyorum. 1 2 3 4 ajur oldu. 5. ajurda popcorn çalışmamız olacak. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. 2 4 6 7.
Düz ilmeklerle devam ediyorum. Reglen artırım ilmeğime kadar. Yakada da model çalışacağım ama modelin sırasının denk gelmesi için bu sıra düz ilmeklerle devam edeceğim. Diğer sırada örgümün ön yüzünde bu modeli çalışmaya başlayacağız yakada. Reglen ilmeğime geldim. Bir doladım, artırdım. 1 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmek reglen artırım ilmeğimden sonra bir doladım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Şu 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişim arkasından taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Şimdi burada 2 4 6 8 9 ilmeğim var. 9 ilmeğimin şu bir ilmek var ya, şuradaki bir ilmek, tam ortadaki ilmeğinde popcorn çalışacağım. Bir doladım. 1 2 3 4 5 ajur olacak. 1 2 3 4 ilmek ördüm. 4 ilmek de bu tarafta var ajur ilmeğimle beraber. Buradaki bir ilmeğime popcorn çalışacağım. Bunun için tığ gerekiyor. Bakın buradan bir ilmek aldım. Şöyle bir sabitledim. Bir doladım. İpimi uzattım. İlmeğimin içerisinden bir trabzan oluşturuyorum. 2 ilmeğini bir aldım. Bir doladım. Aynı ilmeğimin içerisinden bir trabzan. 2 ilmeğini aldım. Bakın. 3 ilmek oluştu. Bir doladım. Aynı ilmeğin içerisinden bir trabzan daha çalışıyorum ama şöyle bir sefer 2 ilmeğin içerisinden alıyorum. 1 2 3 4 oldu. Bir doladım. Aynı ilmeğin içerisinden şöyle 2 ilmeğin içerisinden aldım. Bir trabzan daha oluşturdum. Bu ilmeğimi çıkarttım. Bu 5 ilmeğimi birden topladım. Şöyle bir zincirle sabitledim. Bu ilmeğimi şişime taktım. Burada bir popcorn oluşturdum. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. 1 2 3 ilmek ördüm. Bir doladım. 2 ilmek reglen artırım ilmeğimi sabit ördüm. Bir doladım. Şimdi ileğimin sırt bölümünde de çalışalım da o modeli. Sonra düz ilmeklerle devam ettim. Ajur ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar. Bakın buradaki modelimin ajur ilmeğinin önünde 2 ilmek var. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişim arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Burada da 2 4 6 8 9 ilmeğim var. 1 2 3 4 ilmeğini ördüm. Buradaki gibi popcorn oluşturacağım arkadaşlar. Tığımı aldım elime. Şu bir ilmek sabit ilmeğim, bak tam ortadaki ilmeğim. İçerisinden bir ilmek aldım. Şöyle bir sabitledim. İlmeğimi uzattım. Bir doladım. Aynı ilmeğin içerisinden bir ilmek daha aldım. 2 ilmeğin içerisinden şöyle aldım. Bir seferde bir trabzan. Bir doladım. Aynı ilmekten bir trabzan daha oluşturdum. Bir doladım tığıma. Aynı ilmeğin içerisinden bir trabzan daha oluşturdum. Bir doladım tığıma ipi. Aynı ilmeğin içerisinden bir trabzan daha oluşturdum. 1 2 3 4 5 ilmek tığımda oluştu. Hepsini topladım. Bir zincirle sabitledim ve bu ilmeği şişime taktım. Burada da bir popcorn oluştu. Sonra bu ilmeği şişimden çıkardım. 1 2 3 4 ilmek düz ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Bu sırayı da sıra başından sıra sonuna kadar beraber çalışalım. Şimdi reglen artırım ilmeklerime kadar düz ilmeğimle devam ediyorum. Ve reglen artırım ilmeğime geldim. Bir doladım, artırdım, 2 ilmek düz. Bir doladım, artırdım, 1 2 3 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişim arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım.
Burada da yine 9 ilmeğim var. Bir doladım. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. Tam ortadaki ilmeğimden 5. ilmeğimden popcorn oluşturacağım. Bakın ilmeğime tığımı taktım. İçerisinden bir ilmek aldım. Şöyle bir zincirle onu sabitledim. İpimi uzattım. Bir doladım. Aynı ilmeğin içerisine tığımı taktım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Bakın trabzan oluşturuyorum. Bir doladım. Aynı ilmekten bir trabzan daha oluşturdum. Bir doladım. Aynı ilmeğin içerisinden bir trabzan daha oluşturdum. Bir doladım. Aynı ilmeğin içerisinden bir trabzan daha oluşturdum. Şişimi çıkardım. 5 ilmek oldu. Topladım. Bir ilmekle sabitledim şöyle ve diğer şişime taktım ilmeğimi. 1 2 3 düz ilmeğimi ördüm ve 4. ilmeğimi de ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. 1 2 3 ilmek ördüm. Bir doladım. 2 ilmek reglan artırım ilmeğim, bir doladım. Düz ilmeklerle devam ediyorum. 7 ilmek ön pat haroşa ilmeğime kadar. Haroşa ilmeğime geldim. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. İpimin ucu da elime takılıyor. Daha sonra onu kaybederim. Şimdi örgümün arka tarafını döndürüyorum. Örgümün arka tarafından sıra başından sıra sonuna kadar gördüğüm tüm ilmeklerim ters. Haroşa ilmeklerimi de ters oluşturduğum için örgümün arka yüzünden tüm ilmeklerimi ters çalışıyorum. Geliyorum. Tüm ilmeklerimi ters ördüm. Sıra sonuna geldim. Örgümün ön yüzünü döndürüyorum. Şimdi burada bu bir model çalıştık. İkinci modeli başlıyoruz. Burada hemen ilmeklerimi ayarlamam gerekiyor arkadaşlar. Yakadan. Şimdi tam şu yaka düşürmeden başlasak denk gelmeyecekti. O yüzden baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. 7 ilmek haroşa ilmeğimi ördüm. Ön pat ilmeğimi arkadaşlar. Şimdi burada ilmek sayımı ayarlayacağım şöyle. Şu kol tarafından ilmek arttığı için burada ilmeğim az kalsa da sıkıntı olmaz. Ama yaka tarafından ilmek artmadığı için burada ilmeğimi dengelemem gerekir. Şimdi bakın. 1 2 3 3 ilmeğim burada sabit kalacak düz. 3 ilmek ördüm. 8 ilmek burada düz ilmek düşünüyorum. 3 ilmeğimi ördüm. Bir ilmek daha örüyorum, 4. Evet, bu sabit olsun. Daha sonra şu kenarda şöyle 2 ilmeğim kalsın. 4 5 6 7 ilmek ördüm. Bakın 7 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Artık kenara 3 ilmek mi sabit düz kalır, 4 mü kalır, onu bize zaman gösterecek. Daha sonra şu 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. İçerisinden bir düz ilmek aldım. 2 4 6 7, burası 9 ilmek ama 8. ve 9. ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. Bir doladım, 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. 1 2 ilmek düz ördüm. Dediğim gibi burada artırım olduğu için sıkıntı olmaz. Ama yakada artırma olmadığı için sıkıntı olurdu. Burada ilmeğimi az bırakmadım. Bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 1 2 3 4 5 6 7 8 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Şu
ilmeğim, popcorn ilmeğimin üzerindeki sabit ilmeğim. Bakın 8 ilmek düz ilmeğimi ördüm. 9 ve 10. ilmeğimin yönünü değiştirdim. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım, artırdım. Popcorn olan ilmeğim, sabit ilmeğimi bir ilmek ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Bunu nasıl anlatayım? Şuradaki bir ilmeğim, bakın bu hep popcorn olacak. Ortada sabit. Daha sonra ajur ilmeğime kadar düz ilmeğimi örüyorum ve ajur ilmeğimi de düz örüyorum. Reglan ilmeğime geldim. Bir doladım. Bir, iki ilmek düz ördüm. Bir doladım. Düz ilmeklerle devam ediyorum. Bu sırayı da artık mecburen sıra sonuna kadar beraber örelim. Nereye kadar? Şu popcorn ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar. Orada ilmek saymadım. Popcorn ilmeğimin önünde 2 ilmek kaldı. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişim arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım. Bir ilmek düz. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Reglen artırım ilmeğime kadar düz ilmeklerle devam ediyor. Ve reglen artırım ilmeğime geldim. Bir doladım. Bir, iki ilmek düz. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın kol ilmekleri burası. Koldaki model 6, 7, 8. 8 ilmek düz ilmeğimi ördüm. 9 ve 10. ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişimi arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek. Bir doladım. Bir ilmek düz. Bu bir ilmeğim popcorn olan ilmeğim. Tomurcuk ilmeğim dediğim. Biraz popcorn kelimesinde zorlanıyorum. Yorgun olduğum zaman bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek düz ördüm. Ve reglan artırım ilmeğime kadar düz ilmeklerle devam ediyorum. Reglen artırım ilmeğime geldim. Bir doladım. Bir, iki ilmek düz. Bir doladım. Şurada kaç ilmek olmuş? Evet, 2 ilmek düz örmüşüm. Bir doladıktan sonra bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişimi arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım. Bir ilmek düz. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz ördüm. Bu bir ilmeğimden başka ipimi öne aldım. Ve 7 ilmek ön pat ilmeğimi de haroşa örüyorum. Örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünde farklı bir işlem yok. Tüm ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Örgümün arka yüzünden ördüm, geldim. Örgümün ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. 7 ilmek ön pat ilmeğimden sonra şu ajur ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar düz ilmekle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Bu 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişimi arkadan taktım. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmek reglan artırım ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Kol ilmeklerimde yine ajur ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar düz ilmeklerle devam ettim. Bakın ajur ilmeğimin önüne geldim. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişim arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi
aldım. Düz ilmeklerle devam ediyorum. Reglen artırım ilmeğime kadar. Reglen artırım ilmeğime geldim. Bir doladım. 2 ilmek düz. Bir doladım. Yeleğin arka sırt bölümü. Düz örüyorum. Bu şekilde çalışıyorum. Teknik aynı. Bu yakada nasıl çalıştıysam diğer yakada da model bölümünde aynı çalışacağım. Kolda da bu kolda nasıl çalıştıysam bu kolda aynı. Model olan kısmı da biliyorsunuz. Kol modelinde nasıl çalışıyorsam yeleğin arka sırt bölümünde de aynı şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar örgümü ilerletip geleyim. Daha sonra örgünün arka yüzünden de tüm ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Örgümün arka yüzünden ördüm, geldim ve örgümün ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. 7 ilmek haroşa ilmeğimden sonra şu ajur ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar düz ilmek. 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişim arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım. 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek düz ilmeğimi aldım ve 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmek reglen artırım ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Düz ilmeklerle devam ettim. Yine şu ajur ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar. Ajur ilmeğimin önündeki 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişimi arkadan taktım. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. 1 2 3 4 5 ilmek düz ilmeğimi ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Düz ilmeklerle reglen artırım ilmeğime kadar devam ettim. Bir doladım. 2 ilmek reglen artırım ilmeğim, bir doladım ve düz ilmek. Bu yakada çalıştığımız tekniği diğer yakada da çalışıyoruz. Bu kolda modelde reglanda artırdığım tekniği bu kolda da çalışıyorum. Şimdi ben kamera dışında öreceğim nereye kadar? 1 2 3 4 ajuru tamam edeceğim 5. ajura kadar. 5. ajurda bir sefer daha popcorn'u beraber çalışalım. Bir 2 3 4 ajur çalıştım. Şimdi 5. ajurda popcorn çalışmasını yapacağız. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi ön aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. 7 ilmek ön pat ilmeğimden sonra 1 2 3 ilmek düz ilmeğimi ördüm. 4. ve 5. ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şişim arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Modelden sonra evet haroşa ilmeğimin dibinde sabit 3 düz ilmeğim hep kalacak. Şimdi burada 2 4 6 8 9 ilmeğim var. Tıpkı şu ilk modeldeki gibi 5 ilmeğimi düz örüyorum. Bir doladım. 1 2 3 4 4 ilmeğimi düz örüyorum. 5. ilmeğimin içerisinden popcorn çalışması yapacağım. Bakın bir ilmek aldım. Şöyle sabitledim bir zincirle. İpimi uzattım. Şu şekilde tutayım bakın. İpimi uzattım. Bir ilmeğin içerisinden bir trabzan oluşturdum. Bir seferde aldım 2 ilmeğin içerisinde. Bir doladım. Bir ilmeğimden bir trabzan.
Bir doladım, aynı ilmekten bir trabzan daha oluşturdum. Bir doladım, aynı ilmeğin içerisinden bir trabzan daha oluşturdum. İlmekten şişimi çıkardım. Bakın 5 ilmek oldu tığımda. 5 ilmeğimi birden topladım. Bir zincirle sabitledim ve şişime o ilmeğimi taktım. Burada bakın bir popcorn oluştu. 1 2 3 4 ilmek düz ilmeğimi ördüm, bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmek aldım. 2 ilmek düz ilmeğimi ördüm, bir doladım. Reglen artırım ilmeğimi ördüm, 2 ilmek düz, bir doladım. Düz ilmeklerimle devam ediyorum. İlk modelde popcorn'u nasıl çalıştıysak ikinci modelde de aynı şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde çalışıyorum. Model kısmının tam şu ortadaki ilmekte popcorn. Reglen ilmeklerimi de artırıyorum. Sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Sıra sonuna kadar ördüm. Şöyle robamızın duruşuna bir bakalım arkadaşlar. İlk modelde nasıl çalıştıysak ikinci modelde de aynı şekilde çalıştık. Bu şekilde robada 4 model çalışıp geliyorum. Her modelde de 5 ajur, 4 ajur çalışıyorum. 5. ajurda popcornu oluşturuyorum. İlik yerimizde arkadaşlar örgünün ön yüzünden 15 ya da 16 haroşa dişi oluşacak bir ilik yeri açacağım. 2, 4, 6 diş oluşmuş. Yeleğimizin ön yakasında da yine bu şekilde devam ediyoruz. Şu bir ilmeği hep takip edeceğiz. Artık şu kenardan ilmek saymamıza bile gerek kalmaz. Bir ilmeği takip edeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. 4 model robada çalışıp geliyorum. 4 modelde de şu reglanda 20 artırım olacak. 20 artırıp çalışıp geleceğim. Robama bir bakarım. Eğer ki gözüme küçük gelirse bir ya da 2 artırım daha reglanda çalışırım. 20 artırımı çalıştım. Geldim. Şimdi bir sefer daha artıracağım. 21 artırım yapacağım arkadaşlar. 4 model çalıştım. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4. Reglen artırımında da 20 sefer artırdım. Bir sefer daha artıracağım. Daha sonra haroşa çalışmasına geçeceğiz arkadaşlar. İlik yerimi de açtım. Örgünün ön yüzünden 15 haroşa sırası oluştu. 16. haroşa sırasında bakın ilik yerini açtım. 15 ya da 16 haroşa sırasında siz de ilik yerinizi açın. Yeleğinizin boyutuna göre. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Burada hemen ikinci modele, diğer modele başlıyorum. Pardon, ikinci demişim. Bir model bitiyor, diğerine başlıyoruz. Şu popcorn ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar düz ilmeklerle devam ediyorum. Evet, 2 ilmek kaldı. 2 ilmeğin yönünü değiştirdim. Şişim arkadan taktım. İçerisinden bir düz ilmek aldım, bir doladım. Bir ilmek düz, bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir düz ilmeğimi aldım. Düz ilmeklerle devam ediyorum. Reglen artırım ilmeğime kadar. Reglen artırım ilmeğime geldim. Bir doladım. 2 ilmek düz, bir doladım. Kol ilmeklerimi tamamen düz örüyorum.
Burada artık model çalışması bitti. Dedim ya bir sıra daha artırayım diye 20 artırım çalışmıştım. 21 artırım. Yani 21 sefer artırdım. Şu reglanda. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Kol ilmeklerinde model çalışmıyoruz. Tamamen düz örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünden şöyle bakalım arkadaşlar. Sonra yeleğin arka sırt bölümünde modele devam ediyoruz. Diğer kolda düz örüyoruz. Diğer ön yakada modele devam ediyoruz. Daha sonra örgümün arka yüzünden tüm ilmekleri ters örüp geliyorum. Örgümün arka yüzünden de ilmekleri gördüğüm şekilde ördüm, geldim. Şimdi kol ilmeklerimizde haroşa çalışacağız. Ön yaka, arka beden ve diğer ön yaka model çalışacağız. 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa örüyorum. Düz ilmeklerle ajur ilmeğimin önünde 2 ilmek kalana kadar devam ediyorum. Artık modele aşinayız biliyorsunuz. 2 ilmeğin yönünü değiştirdim. İçerisinden bir düz ilmek aldım. Bir doladım. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Daha sonra reglan artırım ilmeğime kadar düz ilmeklerle devam ediyorum. Reglen artırım ilmeğime geldim. Artık artırma çalışmayacağım. Burada şu bir ilmeği yeleğin ön bedenine verdim. Buraya şöyle ayraç takacağım. Ve kol ilmeklerini haroşa devam ediyorum. Ters ilmeklerle. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Kolda haroşa çalışacağım. Arka bedende modeli çalışıyoruz. Diğer kolda yine haroşa. Diğer ön yakada model. Şu 2 ilmek sabit reglan artırım ilmeğimin bir ilmeğini ön yakaya, bir ilmeğini kola veriyorum. Yine buradaki 2 ilmek sabit reglan artırım ilmeğimin biri kol, bir ilmeği yeleğin arka sırt bölümü. Bu şekilde sıra sonuna kadar örgümü ilerletip geliyorum. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda 7 ilmek ön pat ilmeğimi de haroşa ördüm. Şöyle bir bakalım. Şimdi örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünden sıra başından sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örüyorum. 7 ilmek haroşa ilmeklerim de ters olduğu için bana böyle bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Ben haroşaları ters örüyorum. Bu şekilde şu kol bölümünde 3 sıra haroşa oluşturup geleyim. Modele zaten aşinayız biliyoruz arkadaşlar. Haroşayı da ters ilmeklerle oluşturuyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. 7 ilmek ön pat ilmeğimle beraber örgünün arka yüzünde gördüğüm tüm ilmekleri ters örüyorum. Örgümün ön yüzünde 3 sırada haroşamı örüp geliyorum. Kolda 3 sıra haroşayı çalıştım geldim örgümün ön yüzünden. Şimdi kol ilmeklerini kapatacağım. Kol ilmeklerini kapatmadan ilmek sayılarını sizlere vereyim arkadaşlar. Şöyle bakın robamızı. Nasıl göründüğüne bir bakın. Şişe
ancak sığıyor. Bu kadar açabildim. Robamız bu şekilde. İlmek sayılarını sizlere veriyorum hemen arkadaşlar. Ön yaka 38 ilmek oldu. Kol 55 ilmek. Arka 68 ilmek. Kol 55 ilmek. Ön yaka 38 ilmek. Kol ilmeklerini kapatacağım bu modelde. İlmek sayısı çok önemli değil arkadaşlar. Sadece ön yakadaki model aşağı bedende çalışılacak. Arka sırt bölüm aşağı bedende ve ön yaka. Aradaki ilmek sayılarımız çok önemli değil. Şimdi örgümün ön yüzünü döndürdüm. Örgümün ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. İpimin katı, onu düzelteyim, çıktı. Baştaki ilmeğimle beraber 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Bir, iki, üç, 4 ajur çalışmışım. 5. ajurda biliyorsunuz popcorn çalışmamız oluyordu. Ajurdan önceki 2 ilmeğimin yönünü değiştirdim. İçerisinden bir düz ilmek aldım, bir doladım. 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Burada 9 ilmeğimiz var biliyorsunuz. Tekrar anlatmaya gerek yok. 5. ilmeğim tam ortadaki ilmeğim popcorn olacak. Şöyle yapalım bir. Bir, iki, üç, 4 tane trabzan çalıştım. Bir de buradaki ilmeğim 5 ilmek. 5 ilmeği topladım. Bir zincir çektim. Ve bu şişime taktım. İlmeğimi şişten çıkardım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Ayraçlarla işaretledim. Tekrar ilmek saymayayım diye. Ama bu yelekte ayraç takmasam da olurdu. Niye olurdu derseniz sadece kol bölümünde haroşa çalıştım gördüğünüz gibi. Beden bölümleri model devam etti. İpimi öne alıyorum. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek. Tekrar ipimi öne aldım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek. İpimi öne aldım. Bakın 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek. Ters ilmeklerle kapatıyorum kol ilmeğimi. Bildiğimiz klasik ilmek kapama tekniğiyle. Ve bir sıra haroşa burada elde etmiş oluyorum ters ilmeklerle kapattığım için. Bu şekilde kapatalım. İlmeklerimizi çok sıkmayalım. Çok sıkarsak kol ağzı kasar. Çok da gevşek olmasın. Bu sefer de açar volanlar, çirkin bir görüntü olur. Örgümüzü nasıl ördüysek aynı şekilde kapatalım. Şu mor ayıraca kadar ilmeklerimi kapatıyorum. Zaten burada haroşa ilmeklerim de bitiyor gördüğünüz gibi. Kol ilmeklerimi kapatıp geliyorum. Kol ilmeklerimi kapattım. Bu bir ilmeğim kola ait. Bir ilmeğim de bakın
Yeleğin arka sırt bölümüne ait. Bu 2 ilmeğin içerisinden de bir ilmek aldım. Kol ilmeklerini kapattım. Şimdi şöyle bir bakalım. Yalnız bu arada roba yükseklik ölçüsünü vermeyi unuttum. Hemen robamızın yükseklik ölçüsünü alalım. Bakın. Artık burası robaya ait. Şöyle. 15 santim robamızın yükseklik ölçüsü. Bak şöyle koldan da ölçelim haroşadan. 15 santim arkadaşlar. Şimdi kol ilmeğini kapattım değil mi? Şöyle döndürüyorum örgümü. Kol altından 1 2 3 4 ilmek artırıyorum. 4 ilmek yeterli. Çünkü şu aradaki ilmeklerimiz düz olacak. Hani model yok. Yeleği toplamayacak. Onun için bu 4 ilmek yeterli. Şimdi şuradaki bakın ilmeği kapattığım ilk ilmeği kapattığım yerde bir ip uzantısı var. Buradan bir ilmek aldım. O ip uzantısını da aldım. Şişime taktım. Bu iki ilmek gibi görünen ip uzantılarını taktım. Bir ilmek de yeleğin ön yakasından aldım. Üçünü bir topladım ve örgümü döndürüyorum. Dönmüş olduğum ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle bir sıkılaştırıyorum. Şu arada ip uzantısı olmasın diye ipimi öne alıyorum. Kol altı ilmeklerimi ters örüyorum. Artırmış olduğum ilmeklerimi. Bakın bu 4 ilmeğimi ters ördüm. Kol altındaki bu artırmış olduğum ilmeklerim zayıf durmasın diye, böyle olursa tok duruyor. Daha sonra düz ilmeklerle devam ediyorum. Şu şekilde bakın alırsam burada bir ilmek uzaması oluyor. Bunu şöyle yapıyorum. Şuradan alıyorum. İkisinin içerisinden bir ilmek aldım ve oradaki ilmek uzamasını ve açıklık olan görüntüyü kaybettik. Düz ilmeklerle devam ediyorum. Yeleğimizin arka sırt bölümündeki modelimizi yine model çalışıyoruz. Bu kolda nasıl çalıştıysak diğer kolda da aynı şekilde çalışıyoruz. Kol ilmeklerini ters olarak kapatıyorum. Dönüyorum. 4 ilmek artırıyorum. Birleştiriyorum. Dönüyorum. O 4 ilmeğimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar model yerimizi model çalışıyoruz. 7 ilmek ön pat ilmeğimizi de haroşa çalışıyoruz. İkinci kolu anlatmaya gerek duymuyorum. Çünkü ilk kolda anlattım. Sıra sonuna kadar örgümü ilerletip geliyorum. Sıra sonuna geldim. Sıra sonunda da 7 ilmek ön pat ilmeğimi haroşa ördüm. Bu kolda da ilk kolda ne yaptıysam aynı şekilde çalıştım. Şimdi örgümün arka yüzünü döndürüyorum. Örgümün arka yüzünde tüm ilmeklerim ters. Buna 7 ilmek ön pat ilmeğim de dahil olmak üzere tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Haroşa ilmeğimi ters oluşturduğum için. Haroşa ilmeklerim de ters. Sıra sonuna kadar örgümü ilerletip geliyorum. Sıra sonuna geldim. Şöyle yeleğimize bir katlayalım, duruşuna bakalım arkadaşlar. Bakın yeleğimiz bu şekilde ilerleyecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Kol alt ilmeklerini kapattık. Farklı bir anlatım yok. Model aynı şekilde iniyor yakadan aşağı.
Kolları kapattık. Kol detayını görüyorsunuz. Şöyle hemen arka sırt bölümündeki modelimizde aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Bu araları düz örüyoruz. Burada hiçbir şekilde model çalışmıyorum. Araları düz örüyorum. Ha, siz dilerseniz şu koldaki modeli koltuk altında da devam ettirebilirsiniz ama ben devam ettirmiyorum. Bu şekilde gidiyorum. Örgünün ön yüzünden 15 haroşa sıram oluştu. Arka yüzünden gelirken de bakın ilik yerini açtım. Belirli aralıklarla da ilik yeri çalışıyoruz. Yeleğin boyutuna göre 15 ya da 16 sıra olabilir, sıkıntı değil. Ben yeleğimi bitireyim. Düğmelerini dikip geleyim. Orada kaç ilik yeri açtık, kaç yaşına uygun oldu sizlere bilgi veririm. Yeleği bitirip görüşelim. Yeleğimi bitirdim. Düğmelerimi diktim. Geldim. 5 adet düğme diktim. Örgünün ön yüzünden 15 haroşa sırası oluştu. Arka yüzünden gelirken ilik yerimi açtım. Bu şekilde çalıştım. Video içerisinde örgünün ön yüzünden 15 ya da 16 sıra haroşa sırası olabilir demiştim. 15 sıra tam denk geldi arkadaşlar. Yeleğime 1,5 ip gitti. Biliyorsunuz bu ipten elimde 2 tane vardı. 1,5 ip yeleğime yetti. Şimdi dilerseniz yeleğimin beden genişlik ölçüsünü alalım. Kol altından artırdığım ilmekten alıyorum. 33 santim beden genişliği. Arka enseden basen üstü, yani etek ucu 42 santim. Şöyle kol altından hemen reglandan sonra, bakın bu robadan sonra 28 santim. Şöyle kol boyu reglan artırımı alıyorum. 18 santim. Roba yükseklik ölçüsünde video içerisinde vermiştim. Yeleğim 4 yaş için uygun oldu. Harika bir yelek arkadaşlar. İpim 100 gramı 240 metrelik bir ipti. Yeleğimizin ön yüzü bu şekilde. Kol detaylarına bakın arkadaşlar. Şöyle sırt bölümü, arka sırt bölümü de modeli bu şekilde ilerlettim. Şimdi dilerseniz düğmelerimizi şöyle bir açalım. Böyle temiz de bir astar yelekte. Şimdi bir dahaki videolarda, bir dahaki projelerde, bir dahaki yelek anlatımlarında buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.